Dans la catégorie strat 0-100. On va un temps de 5,31 pour Marco. On va avec M. Jean-Paul Vallière en attendant Pascal Leclerc. On a un temps de 6,21 pour M. Jean-Paul Vallière, Pascal Leclerc, Michel Cloutier en attente. Un temps de 5,99 pour Pascal, Michel Cloutier, Jocelyn Carreau en attente. Ah! Tu savais que t'avais style! Un temps de 4,42 pour Michel Cloutier, Jocelyn Carreau en attente, Michel Veillette. Tu vas l'enterrer, Francis? Ouais, c'est ça. Alors, sur la piste 1, je rappelle la piste 1 qui est aussi la caserne des pompiers. Je demande Sophie Melançon. Et sur la piste 2, Jérémy Fernier. Alors, piste 1, Sophie Melançon. Piste 2, Jérémy Fernier. On est dans la catégorie regard. On vient de me dire que dans l'exposition de Michel Veillette, Stéphane Ricard en attente, suivi de Richard Saint-Amand. On va prendre le temps quand même après ça.
Donc, Michel Veillette en attente de Stéphane Ricard. C'est ça, tu la queue! De 4,66 pour Stéphane Richard, précédemment, dernier concurrent dans le 0,5. Alors,